United Nations achieve hin pen nonamat Gaza long ke do bom suluk sodak atumon ke pangsam je phan kachuning report. Kadok kave asong aphan stame monsam ke pado jila pen un an suluk sodak atumon ke jab je de je phan kachuning ri. Aro chikloni phai kebarni United Nations Deputy Spokesperson Farhan Hakahin pen ke thanpon atengke Gaza long aron ke do kogajok adai kave pin aradatum kithi dunang aputhak sodak pen United Nations Secretary General Antonio Guterres ahin pen pinrem ponlo. Tapen tong se kot pen labang soaron kang ton pon je phan lam thi chipak lang pon pusi than ponlo. Israel adet pen non amat international humanitarian law ronateng pen ki claim ke damji military force ja konstame chiharjak OE lapen rad saya long an abang ke military operations pen ke pa jogja phansi tuning rilo puta United Nations Deputy Spokesperson Farhan Hakahin pen than pon thu. Nonamat labang soaron kang tonjia phan alama matsi abilang arni bang sitame rockets ke pangjar kapachelar sonsi thekpon long. World Desk Report Karbiang Long Life.